Saib ces yeej muab ua rau no yom, nws yeej nyob kom khov no yom. Saib zoo na, kuv rau peb saib na. Plam dhau no xwb na. Nws yeej yooj yim no xwb na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na yom. Hnub no kuv yuav los ua me ntsis yav yam rau peb saib na. Txawm hais tias ua tau zoo li cas los peb lam saib ua ke, ok. Nej sawv daws sib cog nrog kuv koom thaum pib no kom mus txog thaum xaus, seb kuv ua dab tsi na yom. Koj los siv txoj hlua ntawm no na, siv txoj hlua ntawm no ua yeeb yam me ntsis rau peb saib yom. Ok, sib cog saib tau na. Txawm tias ua tau tsis zoo los lam nrog kuv saib na. Ok, siv txoj hlua ntawm no xwb na yom. Muab txoj ntawm no khi rau qhov no, ces siv txoj no los khi no na yom, ces ho muab tog no coj los khi rau sab tes thiab. Thaum khi kuv sab tes no lawm ces yuav ua li cas thiaj tshem tau na yom. Thaum koj tshem tau txoj hlua no ces khuam koj sab tes lawm. Ces koj tshem koj sab tes ces khuam koj txoj hlua lawm es koj yuav ua li cas koj thiaj li thauj tau tag nrho ob yam txoj hlua thiab koj sab tes los mus na yom. Npam hais tias txawm tsis pub yog tias daws ntawm tog twg hlua no na yom, es koj yuav ua li cas koj thiaj li tshem tau koj sab tes ntawm no los mus. Ntawm no mas tsis yog tias yog siv khawv koob los yog siv dab tsi na yom, twb yog tias siv yus lub tswv yim xwb na yom. Saib zoo na, kuv yuav rau peb saib na. Laib no na yom, nws yeej yooj yim li no xwb na. Yog hais tias yus tsis txawj daws mas daws ib hnub ntshe yuav daws tsis tau, tab sis mas yog hais tias yus txawj daws ces kaum ob ntswj xwb nws yeej laib lawm na yom. Yog li ntawd kuv yuav rov qab los daws ib lwm ntxiv rau peb saib kom nej pom meej tseeb dua qhov no na. Ces thaum kuv muab khi sab tes na yom. Saib ces yeej muab ua kiag no xwb na yom, nws yeej nyob kom khov no na yom. Saib zoo na, kuv rau peb saib na. Plam dhau no xwb na. Nws yeej yooj yim no xwb na. Ok, ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na yom. Hnub no kuv tsuas los ua me ntsis yeeb yam no rau peb sawv daws saib xwb. Txawm hais tias ua tau tsis zoo los txhob thuam thiab yom, pab txhawb me ntsis dej siab rau kuv thiab yom. Thaum kawg no kuv kuj thov me ntsis dej siab ntawm nej sawv daws txhua leej txhua tus na. Thiaj li hais tias nej cov los nkag rau kuv daim clip los yog nkag rau kuv tshooj no, ces nej ho pab tiv tab, pab share, pab subscribe rau kuv thiab yom, nias like rau kuv thiab, txhawm rau qhov kom kuv ho muaj zog me ntsis los ua na yom. Kuv tshooj no nyuam qhuav qhib tshiab xwb ces kuj tsis muaj neeg tiv tam kuv coob thiab yom. Muaj li ob peb leeg xwb ces nej leej twg ho los pom no los ho pab tiv tam rau kuv thiab. Ua tsaug ntau na yom, hnub no kuv los ntsib nej sawv daws no xwb. Yog tias lwm zaus muaj lwm lub tswv yim zoo tshaj qhov no los kuv mam li coj los ua rau peb saib na yom. Sib ntsib dua na. Ok, bye.